Hola amigos, ¿están listos para una aventura emocionante? Hoy nos sumergimos en el mundo de los reptiles más peligrosos del planeta. Empezamos con la temible taipán del interior. ¡Atención! Una sola mordedura de esta serpiente puede tumbar a 100 hombres adultos. ¿Y qué me dicen del dragón de Komodo? Esta bestia puede alcanzar los 3 metros de largo y su mordedura es venenosa. No podemos olvidarnos de la mamba negra. No solo es rápida, es rapidísima. Puede alcanzar los 20 kilómetros por hora. Y para cerrar, tenemos al cocodrilo de agua salada. Con una fuerza de mordida de más de 1.600 kilos por centímetro cuadrado, es el campeón de peso pesado del mundo reptil. Entonces cuéntenme, ¿cuál de estos reptiles les puso la piel de gallina? Comenten aquí abajo y no dejen de explorar. Hasta la próxima aventura.